Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа Чӑваш кӗнеке издательстви, Культура министерстви тата Наци библиотеки ҫӗнӗ кӗнеке кӑларнӑ. Республикӑри асӑну комплексӗсемпе салтаксене пытарнӑ масарсем пирки каласа кӑтартакан издани 2 томран тӑрать. Ҫак кӗнекесене кӑларас ӗҫ 5 ҫул каяллах пуҫланнӑ. Культура министерстви ӗҫлӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Материал пухма мӗнпур районпа хулана явӑҫтарнӑ. Кӑларӑмра 1917 асӑну вырӑнӗ тата ҫар ҫыннисене пытарнӑ 288 вырӑн пирки информаци пур. Кӗнекесенче пӗрремӗш тӗнче, граждан тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫисенче, ытти ҫапӑҫура тата тӑнӑҫ вӑхӑтра ҫар тивӗҫне пурнӑҫласа пуҫ хунисене халалласа лартнӑ палӑксемпе те паллашма пулать. Кашнине уйрӑм статья халалланӑ. Кашни ӗҫ йывӑрлӑхсӑр пулмасть вӑл. Малтанах пуҫтармалла пулнӑ хӑш ялта мӗнле памятниксем пур, мӗнле палӑксем пур. Кашни палӑкне описани тумалла, миҫе ят пур унта. Унсӑр пуҫсӑр кашни палӑкӗ патне сӑн ӳкерчӗк пуҫтармалла пулнӑ. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн куҫӗпе пӑхать вӑл, вара вӑл кашни сӑн ӳкерчӗкӗ тӗрлӗ пулнӑ. Малтанах эпир пуҫтарнӑ чухне хӑш памятникне хӗлле ӳкерсе илнӗ, хӑшне ҫулла ӳкернӗ. Ӑна та вӗт-ха пӗр пек тумалла. Тулли информаци пуҫтарма тӑрӑшнӑ пулин те кӗнекене кӗмесӗр юлнӑ объектсем те пур. Уйрӑмах Шупашкарти палӑксемпе йывӑр килнӗ пултарулӑх ушкӑнне. Ҫавӑнпа халӗ 3-мӗш том пухма пуҫланӑ теме те юрать. Культура министерстви тата Чӑваш кӗнеке издательстви ҫак ӗҫе пурне те хастартарах хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ. Йывӑрлӑхсем чылай пулчӗҫ районсенче ҫак ӗҫе пурте лайӑхах йӗркелемен тесе каласан та юрать пуль, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр районсенче уйрӑм поселенисем, ял тӑрӑхӗсем ҫак информацине пире ярса пачӗҫ. Информацине темиҫе хут та ыйтма тиврӗ. Ҫырусем ярса е шӑнкӑравласа сӑн ӳкерчӗксене чылай чухне ылмаштартӑмӑр. Тухнӑ кӗнекесене ҫывӑх вӑхӑтрах республикӑри библиотекӑсене ҫитерӗҫ. Ку кӑларӑмсем сутлӑхра пулмаҫҫӗ. Камшӑн усӑллӑ пулать? Вӑл кӗнеке ман шутпа кашни ялта пурӑнакан ҫынна кирлӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен курмалла, вӗсен ял администрацийӗнче ӗҫлекен ҫынсене те питӗ паллӑ вӑл. Вӗсем кураҫҫӗ, ӗҫлесе пыни, палӑксене сыхласа пыни ахальтен мар. Ӑна республика шайӗнче, пирӗн ҫӗршыв шайӗнче курса тӑраҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнине, вӗсем сыхласа пынине, кашни ҫыннӑн вӑрҫа кайса пуҫа хунӑ ҫын ятне сыхласа хӑварни вӑл питӗ паллӑ. Вара ҫак кӗнекере эпир ӑна пуҫтартӑмӑр. Ҫапла ку кӗнекесем халӑх астӑвӑмне ҫирӗплетме пулӑшӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ ҫул ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.